Daf'is Shalihin, bab berkenaan pemurah dan dermawan dalam kebaikan. Bab pemurah dan dermawan dalam kebaikan. Firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yuhdihu. Maksudnya, dan apa sahaja yang engkau semua nafkahkan, maka Allah akan menggantinya. Surah As-Saba ayat 39. Firman Allah, wa qala ta'ala, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Maksudnya, dan barang-barang baik dari rezeki yang engkau semua nafkahkan itu adalah untuk dirimu sendiri, dan engkau semua tidak menafkahkannya melainkan kerana mengharapkan keridhaan Allah. Juga barang-barang baik yang engkau semua nafkahkan itu nescaya akan dibayar kepadamu, dan tidaklah engkau semua dianiaya. Surah Al-Baqarah ayat 272. Firman Allah, wa qala ta'ala, wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi alim. Maksudnya, dan barang-barang baik yang berupa apapun jua yang engkau semua nafkahkan, maka sesungguhnya Allah adalah Maha mengetahui. Surah Al-Baqarah ayat 273. Berbicara tentang sifat pemurah, dan sifat pemurah itu diambil daripada sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada dua nama Allah. Yang pertama, nama Al-Jawad, dan yang kedua adalah Al-Karim. Kedua-dua sifat ini adalah menjurus kepada atau memenuhi arti kepada sifat pemurah, yakni memberi dengan ridha, memberi dengan tidak merasa berat, memberi dengan tidak merasa berkekurangan kepada apa yang dimiliki dan diberikan kepada orang lain. Itu al-jud, atau orang yang mempunyai sifat pemurah ataupun suka untuk memberi. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sakhi qaribun min Allah, qaribun min al-jannah, ba'idun min an-nar, wal bakhil qaribun min an-nar, ba'idun min Allah, ba'idun min al-jannah. Orang yang pemurah, tangannya ringan untuk memberi, itu dekat dengan Allah. Pasal apa dekat dengan Allah? Sebab Allah pemurah. Dekat dengan syurga disebabkan oleh kerana syurga tempat untuk balasan. Orang yang memberi akan dibalas di syurga. Ba'idun minan nar, jauh daripada api neraka. Adapun orang yang kedua, yang bakhil, ini bakhil pun ada dua jenis bakhil. Ada bakhil biasa, ada bakhil truk. Itu namanya asyahir. Al-bakhil orang yang kedekut dengan hartanya sendiri. Tapi asyahid orang yang kedekut dengan harta orang. Orang buat bagi-bagi, dia yang merasa sakit hati. Pasal apa dia punya duit bagi-bagi? Seakan-akan orang itu salah bagi-bagi. Kepada harta orang pun tak puas hati. Ini namanya asyahid. Wa may yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Orang yang menjaga dirinya daripada sifat asyahid, orang yang menjaga dirinya daripada sifat asyahid, maka ia termasuk daripada golongan orang-orang yang berjaya, yang sukses, yaitu orang yang menjaga diri daripada sifat asyahid. Maka dalam hadis, di dalam ayat yang dibacakan sebentar tadi, beberapa perkara yang disentuh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh. Apa yang kamu infakkan pasti akan diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini janji Allah kepada orang yang mempunyai sifat pemurah, yakni bila mana memberi kepada orang lain akan digantikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang itu ketika memberi, kalau dia sedar yakin apa yang dikeluarkan itu akan menguntungkan berlipat kali ganda, maka ketika mengeluarkan dia tidak merasa menyesal.
Umpama orang yang dia berniaga, dia beli barang, dia tahu di pasaran barang ini harganya berlipat, maka ketika dia beli itu, dia gak merasa rugi walaupun dia keluar duit. Pasal apa? Pasal dia tahu ini kalau dipasarkan esok hari saya boleh dapat untung berkali ganda. Maka saat mengeluarkan itu, seberapa pun yang dikeluarkan, dia tidak merasa berat sebab yang dilihat berapa keuntungan yang dia boleh dapat. Bukankah itu kiraan para peniaga di dunia? Coba kita berniaga dengan manusia di dunia itu macam itu juga kita berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala. Perbezaannya, kita berniaga dengan manusia ada persentase yang dah ditetapkan berapa dia punya keuntungan. 100% kah, 1000% kah? Dengan Allah tak ada. Kita tak boleh tentukan, Allah yang tentukan seberapa besar pemberian yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang berinfak. Katakan anda usaha kepada Muhammad bin Abdullah al-Zubayr. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala mengajak kita, mencabar kita berniaga dengan Allah. Kita diajak berniaga dengan siapa? Dengan Allah. Ya salam, kita kalau nak berniaga dengan manusia, berapa keuntungan yang kita ingin harapkan daripada manusia? Tapi berniaga dengan Allah di dunia dan di akhirat keuntungannya. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh. Apa yang kamu infakkan Allah akan ganti. Maka jadilah saat kita itu angkat tangan nak bagi, nak bersedekah, ingat kalau yang dikeluarkan oleh kita itu janji ganti dari Allah Subhanahu wa taala, supaya tidak berat ketika memberi. Berapa banyak orang nak keluar susah. Pasal apa? Yang dilihat berapa kuantiti yang dia keluarkan. Dia tidak tengok berapa kuantiti yang dia akan dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Pulangannya itu berapa? Kalau dalam perniagaan di dunia kita melihat pulangan besar, seberapa pun harga barang yang kita nak beli untuk mendapat pulangan besar, kita beli juga. Kita tak tengok, pasal kita tengok pulangan. Tapi biasanya manusia ini adalah imannya kepada yang fisikal, yang nominal. Nampak pulangan jelas, dia boleh beli. Tapi pulangan dari Allah Subhanahu wa taala nanti lama lagi di akhirat. Subhanallah. Faham dong? Ini yang pertama. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum." Apa yang kamu infakkan daripada kebaikan itu, jangan kamu sangka kamu infak kepada orang lain, orang dapat faedah. Jangan kamu sangka orang yang kamu beri itu dia yang untung, kamu yang untung sebelum dia untung. Supaya apa? Supaya orang tidak merasa berjasa ketika memberi kepada orang. Dia yang mendapat keuntungan berlipat kali ganda lebih baik daripada orang yang diberi. Orang kalau kita beri duit, dia dapat untung duit, kita dapat untung yang lebih berharga daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya siapa? Orang yang kita bagi itu. Pelihara Siti Aisyah, dia kalau ingin memberi sesuatu duit umpamanya, satu hari duit itu jatuh ke bawah, lalu diambil dan dibersihkan dengan kainnya. Lalu kata pembantunya, "Ya Ummul Mukminin, kenapa kamu buat seperti ini?" Kata Siti Aisyah mengatakan, "Ini harta sebelum jatuh ke tangan orang miskin, jatuh ke tangan Allah Subhanahu wa taala. Maka saya tidak mau duit ini jatuh ke tangan Allah dalam keadaan kotor." Dia bukan bermakna ada tangan Allah di situ. Tak, qabul. Sebelum jatuh ke tangan orang miskin dikabulkan oleh Allah kalau kita ikhlas di dalam memberi. Yang kedua, ada yang perlu kita ambil pengajaran di sini dalam masalah infak, memberikan sedekah kepada orang lain. Jangan kita merasa berjasa kepada orang yang kita infakkan, karena yang kita dapat lebih berharga daripada orang yang kita beri. Yang ketiga, wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum. Apa yang kamu infakkan daripada kebaikan akan dibalas sepenuhnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan dibalas secukupnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dibalas sahaja mungkin sedikit, tapi kalau dibalas secukupnya, sejauh mana kita membayangkan kecukupan, sejauh itu bahkan lebih akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini semua supaya kita bersih daripada sifat sedekut, supaya kita bersih daripada sifat berjasa kepada orang yang kita bagi.
Walihada di antara golongan orang-orang yang tidak dipandang oleh Allah nanti di hari akhirat dan tidak diajak berbicara. Lalu ada orang yang tidak diajak berbicara oleh Allah nanti di akhirat. Ada 3 golongan. Di antaranya al-mannan, orang yang suka ungkit pemberiannya kepada orang lain. Dah bagi, mungkin dah bagi 10-20 tahun kau dulu. Ingat, aku dah bagi kepada kau. Ayah kau berubat, aku yang bagi kau. Ya salam, dia sudah hancurkan ganjaran pahala dia yang sepatutnya diterima oleh Allah. Dia dapat lebih baik dibatalkan sendiri. Tidak dipandang, tidak diajak berbicara oleh Allah SWT. Siapa dia? Al-Mannan, yang mungkin pemberian kepada orang lain. Manusia itu lebih-lebih lagi kalau berjasa kepada orang, kalau tak mungkin tak sedap. Dan itu adalah peluang syaitan untuk mengacau. Mungkin sikit-sikit. Jangan kalah dengan syaitan. Kita begitu, ya syaitan, kau nak gugurkan aku punya ganjaran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kita terpedaya dengan syaitan. Kali wafa ilaikum, akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi alim. Apa yang kamu infakkan daripada kebaikan diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Kenapa Allah beritahu apa yang kamu infakkan? Allah tahu. Jangan sekali kamu dalam berinfak nakkan orang lain tahu. Cukup Allah tahu. Allah sudah maha mengetahui apa yang kamu infak. Apa yang kamu boleh dapat daripada orang lain tahu. Nak puji? Nak sanjung? Nak dimasukkan dalam surat kabar? Atau nak apa? Saya bukan kondem orang infak untuk surat kabar. Tidak. Jangan salah faham. Bentuk bersedekah tadi memang dia. Orang yang menampakkan sedekahnya itu adalah perkara yang baik. Wa tuquha wa tuquha fuqara, tapi kalau disembunyikan, diberikan kepada orang fakir miskin, itu adalah perkara yang lebih baik. Yang penting ikhlas. Orang walaupun menampakkan kepada orang lain ikhlas, maka itu adalah baik. Sedekahnya disembunyikan, tak ada orang lain tahu, tapi dia bangga diri dalam diri sendiri karena berinfak secara senyap-senyap, problem juga. Intinya itu kualiti kepada ibadah mesti ikhlas. Gerak. Kita baca selesai hadis yang pertama. Wa Ali bin Mas'ud radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la hasada illa fi ithnain rajulun ataahu Allah mala fasallatahu ala halatihi fil haqq fi halaqati wa rajulun ataahu Allah hikmah fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Muttafaqun alaih. Maksudnya dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak boleh seorang menginginkan hak orang lain kecuali dua macam. Seorang yang diberi kekayaan harta oleh Allah lalu digunakan semata-mata dalam perjuangan hak kebenaran, dan seorang yang diberi ilmu oleh Allah maka digunakannya dan diajarkannya kepada manusia. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis yang kedua, wa anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Qalu ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Qala fa inna ma lahu ma qaddama wa ma la warithihi ma akhara. Rawahu al-Bukhari. Maksudnya dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapakah di antara kamu yang lebih mencintai ahli warisnya daripada hartanya sendiri? Jawab sahabat, ya Rasulullah, tiada seorang pun dari kami melainkan ia lebih cinta pada hartanya sendiri. Bersabda Nabi, hartanya sendiri ialah yang sudah diamalkan, dipergunakan untuk kepentingannya, sedang ahli warisnya ialah yang masih disimpan di lehernya, yakni belum digunakan untuk sesuatu kebaikan. Hadis riwayat Bukhari. Galakan untuk mempunyai sifat pemurah walaupun tidak sampai kepada peringkat itu.
Yani kalau tak boleh jadi orang yang pemurah, jadilah orang yang mencemburui orang yang punya sifat pemurah. Cemburu positif, maksudnya nak jadi macam orang itu. Oleh sebab demikian, kata baginda Rasulullah, tidak ada sifat cemburu itu diperbolehkan kecuali kepada dua. Apa itu? Cemburu kepada orang yang berharta, menggunakan hartanya dalam kebaikan dan kebenaran. Dan orang yang mempunyai hikmah atau ilmu atau Al-Quran yang mengamalkan dan mengajarkan ilmu dan Al-Quran ini. Dua ini adalah perkara yang patut untuk dicemburui. Harta yang digunakan untuk kebaikan dan kebenaran, ilmu Al-Quran yang digunakan atau diamalkan dan diajarkan kepada orang lain. Tapi tidak terhad kepada orang yang hanya menginginkan harta untuk menjadi kaya. Nakkan ilmu supaya orang untuk dikatakan dia orang yang berilmu, tapi hendaklah dicemburui. Kalau nakkan harta atau nak mencemburui kepada orang yang berharta adalah bukan karena orang itu berharta, tapi karena sifat orang yang berharta itu pemurah dan suka memberi kepada orang lain. Sifat seperti ini yang patut kita cemburu. Ini galakan. Artinya kalau kita tak boleh menjadi orang yang kaya berharta untuk memberi, jadilah orang yang bercita-cita untuk menjadi orang yang kaya dan juga suka untuk memberi, tidak mana melihat kepada orang yang berharta dan juga suka memberi daripada hartanya. Ini adalah galakan kepada orang tidak berharta dan juga sentuhan atau sindiran kepada orang yang berharta, supaya kalau berada punya harta, punya duit, jangan duit itu disimpan terus, karena simpanan duit itu akan berpindah kepada ahli waris. Dalam hadis yang kedua diberitahukan, mana harta yang kamu suka, harta kamu atau harta ahli waris? Kata mereka, kami suka harta kami. Kata Nabi, harta kamu yang kamu infak, yang kamu simpan itu harta ahli waris, karena kalau kamu meninggal otomatis itu jumlah bilangan dalam bank akan berpindah kepada ahli waris. Hanya kain kafan saja yang diambil daripada itu punya duit dan hutang ataupun zakat, selebihnya pindah kepada ahli waris. Tapi yang kita dah kedepankan dan kita infakkan itu adalah harta kita, karena diinfakkan itu adalah akan kekal di ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita, menghiasi hati dan jiwa kita dengan sifat pemurah dan mencabut daripada jiwa kita kedekut dan juga al-bakhil. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang ringan memberi, yakin pemberian kita akan diganti oleh Allah dan ikhlas di dalam memberi. Amin.